ITswele, ubuchwephesha boMgquba. ITswele liye libaluleke ngakumbi nangakumbi kuluhlu lwemifuno yasesitiyeni. Linoqondo oluphezulu ka-vitamin C ne-folate, linayo nepeptide ephezulu. ITswele likhula ngcono kumaqondo phakathi kwe-12 lobushushu kuya kuma-25, yaye lingatyalwa unyaka lo wonke kwisimo sezulu esiphakathi naphakathi. Xa lithelekiswa nehanyanisi, libaluleke ngokuba lona lithatha nje iiveki ezintandathu kuya kwezili-10 ukuvuthwa. Linokutya okuninzi, loo nto ke yenze libe lelona likhethekayo xa unesitiya esincinane sezondlo zekhaya. Ukuba utyala kumhlaba ongangentsimi, lungisa imiqolo emithathu eqelelene nge-10 leesentimitha, khona ukuze kubekho nesithuba sokufikelela kule miqolo. Kwisitiya esincinane, yenza isiginqi esingekho nzulu esilinganiselwa kuma-45 eesentimitha ububanzi, utyale kwimiqolo emihlanu eqelelene nge-10 leesentimitha, khona ukuze usebenzise kakuhle umhlatyana wakho. Beka intambo yangasentla okanye intambo yomlinganiselo kuluthi lwesigxina olukuma-75 eesentimitha apho umqolo uqala khona, nakolunye uluthi apho uphela khona umqolo. Landelisa ngokumilisela izinti zethutyana kumgama olinganiselwa kuma-25 eesentimitha ezantsi kwezinti zesigxina, uze ke ufake enye intambo eza kumilisela isiginqi esingekho nzulu. Qiniseka ukuba iintambo ziqinile yaye azikho goso, ngokumana uziphakamisa uziyeke zizehlele amatyeli ngamatyeli. Bhekelisa ingubo kaThixo uyise ngezantsi kumgama olinganiselwa kwi-10 leesentimitha, ukuze kuzokuvela umhlaba. Hloma ifolokhwe yokulima itshone kangama-30 eesentimitha ubunzulu, uze uyibuyisele umva kancinane xa uyikhupha de ubone umhlaba uqhekeka. Susa kwalitye elikhoyo olivayo ngefolokhwe, loo nto ingakwenzi uphakamise okanye uphethuphethule umhlaba, kufuneka uqhekeze nje. Qhubeka usenza oku kwisithuba ngasinye se-10 leesentimitha emqolweni lo wonke. Ngenxa yokusondelelana kwemiqolo eqelelene ngama-20 eesentimitha, kunzima kakhulu ukomba imisele yetswele. Endaweni yokwenza oko, yenza isiginqi esingekho nzulu ngokuba wombe ukhuphe umhlaba olinganisela kwi-5 seesentimitha phakathi kwezintambo ezikuma-25 eesentimitha, uwubeke ngezantsi. Xa ulungisa umhlaba onobumuncu okuma-25 eesentimitha esiginqi, sasaza isandla esigcweleyo sothuthu lwenkuni kumgama ngamnye olinganiselwa kwimitha enye, uqhubeke usenza njalo umqolo wonke. Galela umgquba ulinganiselwa kwisentimitha enye emazantsi esiginqi esingekho nzulu, wenze ulungelelaniso ngereyikhi. Yogquma umgquba ngomhlaba ushiye umhlaba ulingana kwakhona apha ngaphezulu. Oku kuza kubangela ukohlulwa okulungileyo kwembewu nomgquba okubaluleke ngokuthintela ukutsha kwembewu. Vula umselo nobunzulu obulinganisela kwi-2 seesentimitha esiginqini, uphindaphinde oku kwimiqolo engezantsi eqelelene nge-10 leesentimitha. Ukuba utyala emhlabeni ongangentsimi, lungisa imiqolo emithathu, iqelelane nge-10 leesentimitha. Kwisitiya esincinane, yenza isiginqi esilinganiselwa kuma-45 eesentimitha, utyale kwimiqolo emihlanu eqelelene nge-10 leesentimitha, khona ukuze usebenzise kakuhle umhlatyana wakho. Tyala imbewu yetswele kubunzulu obulinganiselwa kwiisentimitha ezi-2, iqelelane imbewu esikwisithuba seesentimitha ezi-5. Imbewu yetswele incinci kakhulu, ngoko ke kubalulekile uba imbewu idibane nomhlaba kakuhle. Yogquma imbewu ngomhlaba, emva koko wenze umhlaba ubambelele ngokuthi ubeke iplanga elibuphakama kwesi siginqi, uhambe phezu kwalo. Sukuyombathisa ngengubo le mbewu ityalwe esiginqini, yilinde iqale intshule, kube kungona wombathisayo ude uyokuma emazantsi esithole. Qiniseka ukuba ingubo elinganiselwa kwi-2.5 seesentimitha ukuphakama yombathise neendledlana zokuhamba ngokugqibeleleyo, khona ukuze icinezele ukukhula kokhula, igcine nokufuma emhlabeni. Kungcono kakhulu ukutyala itswele elizizithole. Tyala imbewu ezintathu kumngxunya ngamnye kwisityana sokukhulisa izithole,
uze ke uzityale esitiyeni xa izithole zilinganisela kwi-10 leesentimitha ukuphakama. Yogquma izichumiso ude ugcwalise isiginqi ngomhlaba okwinqumba engezantsi. Yombathisa ngengubo ngaphezu kwesiginqi. Sebenzisa i-dibble stick enobunzulu obuphaliweyo, uyijikelezise ngeli xesha uyigqithisa kule ngubo ude ufike kumhlaba osesiginqini, wenze ubunzulu obufunekayo, izithole ziqelelane nge-10 leesentimitha nemiqolo iqelelane nge-10 leesentimitha. Bamba isithole endaweni yaso, utyhilize ke i-dibble stick okanye ngeminwe yakho ecaleni, ube bukekelisa ukuze kutyhilizeke umhlaba kancinane, usondele kwiingcambu zesithole. Itswele livunwa emva kweeveki ezintandathu ukuya kwezili-10 kokuba izithole zityalwe emhlabeni wesidiya. Xa izikhondo zetswele zibanzi ngokwaneleyo, zincothule izityalo, ucuthe iingcambu nezi ndawo zitsolo apha phezulu kulungiselela ukulisa emarikeni. Itswele livunwa nangaliphi na ixesha ulifuna, yaye lingakuluhlu lwengobozi yakho yemifuno amatyeli ngamatyeli. Isishwankathelo: qhekeza umqolo ngamnye okuma-75 esentimitha, ububanzi bungama-25 esentimitha. Yomba isiginqi esingekho nzulu, 25 esentimitha ububanzi, 5 sesentimitha ubunzulu. Galela isandla esigcweleyo sothuthu lwenkuni kumgama ngamnye ulinganiselwa kwimitha enye. Yithi swe isentimitha ibenye yomgquba esiginqini esingekho nzulu. Xa izizithole, yogquma ngokupheleleyo, wombathise ngengubo kaThixo. Xa iyimbewu, yogquma ngokupheleleyo uze uvule umsele, 2 sesentimitha ubunzulu kwimiqolo emithathu eqelelene nge-10 leesentimitha. Izithole: tyala izithole ezikwisibini kwisithathu endaweni nganye yokutyala, 10 leesentimitha ukuqelelana emqolweni, mithathu imiqolo iqelelene nge-10 leesentimitha. Imbewu: tyala kwi-2 sesentimitha ubunzulu, 5 sesentimitha ukuqelelana, wogqume ngokupheleleyo.